Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ladakh Camp 24, Siagoc bolokottún añára hoóidde Ferampur Uminga Dong Tozulur nati Soid Husenor fua Mastor Nur Muhammod Amerikar modde híbare añára aros gorídde. Añára alhamdulillah ekkán mosjid faiyí, ezzone dan goijjé, kintu añárattú kessú sizor homi asé. Eftarir bebostar honó sizing no ói, ebong leftingor, fecakkánar añárattú honó ar sizing no ói, honó ekkán simeng no ói. Ítalla alhamdulillah onoré, one bout zagat Fotiya, Hathazari, Aikkafot, Bormat, tarfore Zadimura, ei Salbagan, oinno oinno bout bout zagar modde, bout bout kemfor modde one bout kisima dan sodka goijjé de hín añára fúinni. Alhamdulillah, onoré Allaye diyé, toufik diyé, goijjón. Te yá yó hín dekí añárar yó kessú, mane, sodka jariya hísafe kessú diba buli acá gorír, onoré añára aros gorír de. Te añárattún iftarir bebosta nái, honó kisima kiyá notun mosjid bena óiye zehón. Te kessúr hodi kessú bebosta nái, no sona tonar, no iftarir honó sombob decci, fatila, kessú kessú añárattú kisima kiyá nái, kiyá mattro mosjid fúñde bena óiye de aijja emmak cúdu no óiye. Te ebar eçé asé de hín beggún gorib gurba ól, 2024-or modde untú Mog Bagir fira zulum sitom háiyore beci hosto bisto gorí hárai urai, kessú zan hárai félai, kessú foran hárai félai, bout kessú hosto gorí aiyóre yar modde ekkán ekkán bacá baniyóre táikke, alhamdulillah, ezzone dan gorí ekkán mosjid añáre dan diyé. Kintu añárattún eddur sombob nái de tiañ foicá tuliyóre ekkán mosjid bani, ekkán faní bebosta goríbolla, leftin banibolla, ba iftari bebosta goríbolla kessú ki nái, añárattún héndilla sombob nái. Ítalla onoré añára aros gorí de, alhamdulillah, onoré Allaye diyé. Oinno oinno bout bout zagat onoré diyó de híyan rekod asé, alhamdulillah, añárattú fúni beci kúci laiggé, onor uggwá Rohingya manúic. Toi yá yó añára yó héndilla diba buli añára acá gorí. Otoso añára óilde beci komzur, beci mustahek hínor sodka jariyar. Hétolla acá gorí, acá gorí onor añár hotá buzí faijjó buli, toi añárar kessú one saá zaiba buli acá gorí. Allaye onoré kobul gorouk, amin. Assalamu alaikum rahmatullah. Te ehón añára Mastor Nur Muhammod sábore hoóidde, Ferampur Uminga Dongor Tozulur nati Soid Husenor fua, onor mastor sábore mane ki añára hoóidde, incállah añí zam muinnar. Ehón Ferampuror manúic añára iyór modde asé, ehón u Cobbir hoó íba asé, ar Nur Muhammod buli hoó de areggwá Nur Muhammod sasa íba asé. Kasim. Tóile añára Kasim hoó de íba asé, añára Ferampuror beggún iyót asé, oinno dóronor manúic asé añára. Iyór modde añára Allah dile mosjid kán añára Allah dile banai faiyí. Ehón añára age mosala rogil gode, ehón añára fanir tankió no fair, ehón fani faik mari ar fani loi no farir. Toi ehón añárattú fecak kán ar de leftin híno nai, ar iftar añárattú aijjó honó bebosta no. Allar waste ehón onor héçe añára yián onurod gorí de, añára onor héçe hoóidde, añára kessú mane ki tuáñra yián help goríba buli. Ar añára ehón añára one Zadimura, ehón Futiya, Bormat, Aikka, beggún mane ki one mosjid modarasa ziyóde yián añára zani. Toi óbai mastor sáb onoré hoóidde, mastor sáb one házar házar añára onoráttu saidde, onora ekká mane añáráre ki goró, sáaijjo modot gorí añára yián noya mosjidor modde gorib hálotor manúic. Age aiccé de hodún furan hodún, notun hodún, ehón aiccé de hálotor manúic. Honó ekká sára nai, héndilla manúic. Tóile añárar iyó imam sáb asé, toi añárar mane ki komiti óite manúic to beggún asé Allah dile, toi onora mane ki yián hoóir, onora házar házar dua onorlai. Toi Nur Muhammod sáb one yián ekkán añárar gorí faile beci betor óibo, beci betor óibo. Assalamu alaikum warahmatullah.